Güle güle ya. Gözümle gördüm diyorum ya. Cezaevine soktular. Sırtında da bizim ceket. Tamam abi, bu iş bitti gitti. Hadi lan salak, hiç değilse artık elimizden kaçar. Ne? Biz nasıl gireceğiz oraya? Suç işleyerek. Ne suçu be? Canım suç dedimse öyle içeri girecek kadar bir şey. Ne yapacağız yani? Sarkıntılık ederiz. Ne bileyim, yapacak bir şey buluruz elbet. Bana kalırsa banka soyalım. Fena fikir değil ha. Yo, ben yoruldum arkadaş. 10 dakika dinlenmeden banka soyam. Rizeli Niyazi abiden isteriz. Geçen ay tam 800 tane tabanca imal etti. Ben çakıyorum bunu. En büyüğünü soyalım bankanın. Mesela Taksim'dekini ha? Allah, bak şimdi nasıl giriyoruz içeri. Tamam abi, sen vezne girersin, ben kapıyı tutarım. Bağıran falan olursa basarsın kurşunu. Delik deşik edersin. Ben de. Tamam mı? Tamam oldu, oldu Allah falan ver. Ben de varım. At çakı yere. Dikkat edin, kaçmasınlar. Ne yapıyordunuz orada ha? Bir banka soyacaktık da böyle kapıyı kırarak burada onu konuşuyorduk ya. Ayrıca attığım da sustalı, böyle... Sus! İki gözüm önüme aksın soyacaktık bankayı. Ben meze olarak şarap kullanıyorum. Aslında esrar içerim. Zaten 2 de ırza geçmem var. İki. Ayrıca kent var, palmal var. Ne zamandır takip ediyorduk. Niye tevkif etmiyorsunuz? Şu anda edildiniz. Amme'ye ait bir mahalde, gene amme malı olan bir bankı çakıyla kazıdıkları sabit olduğu cihetle Türk Ceza Kanunu'nun 186 maddesinin B fıkrası gereğince 1 haftalık hapsine... Allah razı olsun. Allah ne muradım varsa versin. Susun! Yaz kızım. Ve cezalarının teciline karar verilir. Oldu mu hakim bey yani? Bizi içeri atmıyor musunuz abi? Tecil ettim oğlum. Daha ne yapayım yani? Suçluyuz biz. Vicdan azabı çekiyoruz. Atın bizi içeriye. Cemiyet mikrobuyuz hakim bey. Bizi affetmeye hakkınız yok. Adaleti aldattık. Pişmanız. Cezamızı çekmeliyiz. Zabıtaya hakarete teşebbüs ettik efendim. Ya. Hakarete teşebbüs diye bir suç olur mu oğlum? Deli derler adamı. Komiser bey söyledi. Polisten daha mı iyi bileceksiniz? Atın şunları dışarı. Doktor bey şimdi geliyor. Ölüm raporunu alın, yarın defnedersiniz. Bu kim? Gerekli Hüsnü. Bu gece sizlere ömür müdür bey. İndirin gasilhaneye. Bu tellerden mi içeri atlayacağız abi? Patlama oğlum, bir kolayını bulacağız elbet. Abi ben bir filmde görmüştüm. Tünel kazıp girsek içeri ha? Bir tane çarparım, bir tane de tünel çarparım. Yok be. Ne vuruyorsun ya? Yemek zili. Önce karnımızı doyuralım, sonra gene geliriz. Ne yapıyorsun be oğlum? Lağımdan içeri girsek abi ha? Ulan ne pis herifsin be. Niye? Yazın girdiğin deniz bundan daha mı temiz yani? Hadi çekil hadi. Allah razı olsun. Ömer Efendi hazırlanmış mesai. Yüklerini de kapıya bırakalım. İmam da orada. Bir arka kapısı olmalı buranın. Hı? Bir arka kapısı olmalı diyorum. Burada arabacı Gani yatmıştı, bir arka kapıdan bahsederdi hep. Arkada olmalı, gel. Tamam. Lahanalara bak. Gerçekten de lahanaymış ha. Yeme pis şeyleri, tip olacaksın. Mutfak kapısı buralarda olmalı. Allah
Allah taksiratını affetsin. Kim bilir ne fakirdir. Baksana kimse yok. Gel biraz taşıyalım. Sevabı büyükmüş. Necmettin Molla da söylemişti. Ya nereye gidiyorlar bu gardiyanlar acaba? Onlar izinli arkadaş. Mezarlığa kadar biz mi taşıyacağız? Bizim işimiz vardı. Susun, konuşmayın, günaha girmeyin. Biraz kalabalık yerlerden geçsek İmam amca. Belki bir taşıyan çıkar. Mevta'yı. Biraz daha gidersek beni de dört kolluyla taşıyacaksın İmam amca. Sana vasiyetim olsun Metin. Beni de bu arkadaşın yanına gömün. Allah gecinden versin. Günahı da çokmuş rahmetlinin. Biraz ağırca. Tövbe yarabbim. Duydun mu? Neyi? Öyle hapşurdu. Hadi lan zevzek. Yorgunluktan sana öyle gelmiştir. Allah bir türlü belamı versin. Ense kökümde hapşurdu. Büyük günaha girmektesiniz. Sen onu bırak da hapse nasıl gireriz onu söyle. Abi. Gene ne var? Duydun mu? Neyi oğlum? Gene hapşurdu. Fıstıkla işaret verince hemen dışarı fırlayacak. Ben işareti verince hemen ıslığı çalarsın, tamam mı? Yavaş. Ah. Nereye İmam amca? Ne oldu? Metin, nereye gitti bu ya? Ne bileyim birader, yerin dibine batasıcalar. Allah Allah. Kafama yakarım lan! Allah! 5 milyon! Ceketi var Metin! Metin ceket! Ceket bulduk ceketi! Allah! Ceket! Gebertin sülaleni! Kaldırın, götürün şunu. Allah sizden razı olsun aslanlar. Sağ ol. Her şeyi bu aslanların sayesinde başardık. Aslanlarım, evlatlarım. Ceket ne olacak? Dur bakalım.